Чатхан паза хайҷының ӱннері кізіні хас-хаҷанғы тустарзар апарыбысча. Пу кӱнге хакас чонының 26 кӧг тирии читкен. Че ансамбльлерде 14 ле инструменттің ӱні истілче. Олар чонның кӧңнін кӧдірчелер, уламох чиит улустың. Олғаннар чон кӧглеріне тартылчатханын сомҷы Анастасия Пачина сизін салған. Ол «Кӧг» тіп аттығ культура ӱгредігліг проект сағынып алған. Аны хоостыра ідӧк хакастарның кӧг тиріглерінің макеттерін чыып аларға чарир. Проект чуртасха пӱӱл чайғыда киріліп пастаан. Ағаа грант ахчазы 400 муң салковай пирілген. Республика филармониязының сайтында 14 инструменттің ӱні пиріл парған. Оларны ідӧк ӧнетін кинде дее кӧріп паза истіп аларға чарир. Аның страницалары смартфон полызиинаң тіріл парадырлар. Мында парлар штрих-кодтар, палалар аны сканировать полып салар, а чарир истіп аларға ол инструменттің кӧӧ. Пу инструментті чайап алза, пала хаҷанға даа сағын салар, хайдағ ол инструмент, хайди аның кӧрімі, паза аның кӧӧн. Мин сағынчам, пу кинде піске уғаа чахсы полызығ полар. Сағам чарыхха 100 ле кинде сығарылды. Республиканың прай школаларына ол читпес. Проект устағҷызы тиражты ӧскірер оңдай тілепче. Пу чыынды олғаннарның кӧңнілеріне кірерінде ікінҷілес чоғыл. Тоғыс класс ӱгренҷізі Катя хомыстың паза чатханның македін хынып итче. Мында астыхчаң ниме чоғыл. Хайди идері книгада прай кӧзіділ парған. Книжкада же хозыл партыр пу ӱн, пу ікі инструмент, чатхан, хомыс, хайди иділче, мин кӧр полдым, хайди аны чазынаң или картоннаң идерге чарир полар. Полған ла пала. И олар ол постары итсе, кӧрерлер, хайди ол, ниме, инструмент, мин сағынчам, посха чағын полар. Мындағох кічіг инструменттер республиканың чир-суғ ӱгренҷең музейінде иртчеткен мастер-класс араласчыларының пар. Проект чыл тоозылғанҷа тоғынар. Пу тустың аразына аал-городтардағы олғаннар хакас чонының кӧг тиріглерінеңер кӧп чапсых ниме піліп аларлар. Алексей Боргояков, Наталья Гармашова, Арсений Симонов, хабарларға.